Hola mis amigos, el día de hoy voy a hacer un video sumamente cortito, muy práctico. Les voy a dejar un pack de sonidos para todas aquellas personas que estén animadas en emprender desde su casa y empezar un canal de YouTube, o simplemente para que también puedan usarlo en sus videos en Facebook si ustedes están trabajando en esta plataforma. Este pack de archivos se va a encontrar en Mediafire. Les voy a dejar el link de descarga acá en la caja de comentarios para que ustedes puedan descargarlo totalmente gratis. Así que en este momento lo que vamos a hacer es simplemente escuchar algunos de los sonidos que se encuentran dentro de este pack. Solo voy a reproducir algunos porque en realidad son varios. Empecemos. Headshot. Holy shit. Bitch, Apoyen. full Mensa! Full Mensa! Holy fuck! Años más tarde.